fir dat ze maachen, trotz domme Commentairen, déi ech iwwer mech a bestëmmten Internetforen zu Lëtzebuerg ka liesen, déi mer vrun allem mäin Alter virwerfen, esou am Stil, dat aalt Kätt soll dach doheem bleiwen, dat soll eis net representéieren. Ech muss soen, ech géing mech gären mat deene feigen anonymen Éierofschneider ausernee setzen, déi dat do propagéieren. Ech géing mech gäre mat en ausernee setzen, well ech sinn iwwerzeegt, da géinge se net nëmmen de Kierzeren zéien, mee se missten och de Schwanz bäizéien. Ech wënschen hinnen, dass se net esou al ginn wéi ech, well dat jo hiert Ideal schéngt ze sinn. Oder ass et blannen Näid, dass si vläicht vill méi jonk näischt méi ze bestellen an ze radetten hunn? Ech wollt dat emol eng Kéier gesot hunn, och wann een sech mat anonymen Attacken eigentlech net soll ofginn als Politiker. Si bréngen et Gott sei Dank net fäerdeg mech ze demotivéieren, bien au contraire, mee ech wollt awer emol hei soen, wat ech vun esou aarmséilege Kommentaren halen, well ech mengen, dat ass mäi Recht, dat och eng Kéier ze maachen. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren a bis d'nächst Woch. D'Madame Astrid Lulling empfänkt reegelméisseg Visiteursgruppen am Europaparlament zu Bréissel oder zu Stroossbuerg. Wann och Dir eemol mat Ärem Veräin, Ärer Amicale oder Ärer Associatioun d'Europaparlament wëllt besiche kommen, zéckt net fir d'Madame Lulling ze kontaktéieren. Op hirer Internetsäit astridlulling.lu fannt Dir hir Kontaktadresse oder direkt iwwer Telefon zu Schëffleng um 54 82 56.